Gua mau ke pintu keluar guys, lihat delivery padat. Padat guys, padat nih. Mau keluar banyak, padat banget. Dari semalam keluarnya banyak banget nih. Tuh lihat, padat banget, padat. Mat, say hello dulu dong. Iya, semangat lu kerjanya. Udah mulai longgar sekarang nih. Padat guys. Kita keluarkan satu persatu dan tidak lupa kita plastik masalah dokumentasinya, kelengkapan dokumentasinya guys. Baru Pak ya? Baru datang kan? Udah mulai longgar guys, udah mulai longgar.